33 ngā koiwi e kawea atu ana ki te whare pupuri taonga o Te Papa Tongarewa ā kōkō ake nei. He kohinga kōiwi ēnei mai ngā whenua o te ao. Nō reira, me whakawhiti atu tātou ināianei ki a Arapata Hakiwai, māngai mō Te Papa Tongarewa i ēnei momo take. Tēnā koe Arapata. Tēnā koe Scotty. E hoa, koinei rānei te hokinga kōiwi rahi rawa o roto i ngā tau? Āe, tika, mō tēnei tau, āe, tika te, tika tēnā kōrero. He moko mōkai ētahi o ngā kōiwi nei? Āe, e whā ngā toi moko kei te, kei te hoki mai ki te wā kāinga mai i te whare taonga i Kotimana. Me ērā atu kōiwi, he aha ērā? Āe, kei roto i tēnā nei he, he tīpuna nō, nō tērā wāhi o Ahuahu, o Hauraki, ā, me, me te mea anō he tīpuna anō nō Ngāi Tahu. Nō reira, kei te mōhio koutou nō hea te nuinga o ēnei kōiwi nei? Ko te nuinga nei, e 22 ngā kōiwi tangata nō Hauraki Ahuahu, nō reira, tērā pea kei te haramai te, te iwi i, te, i, i tēnei rā. Mm. Nō reira, he aha ngā whakaritenga mō te rahiritanga mai, te pōhiritanga mai rānei o ēnei kōiwi ki te kāinga, otirā ki a koutou o Te Papa Tongarewa? Ā, tērā pea ā te haurua mai i te, te rima karaka, ka pōhiritia mātou me ngā iwi o te, te rohe nei o, o Te Whanganui-ā-Tara, ā, kia pōhiritia, pōhiritia mai nei e, i ērā tīpuna, ā, ki te wā kāinga. Hoi anō rā he, tērā pea he tūtukitanga tuatahi tēnā, ā, ka mutu tēnei, tērā pea me tīmate te, te kōrero tahi me ngā iwi kia, kia whakahokia ka tika mai ki ō rātou kāinga ake. Whakahirahira ana Arapata, tena rawa atu koe mo tō whakawātea mai i a koe.